Sekarang udah ada sasetnya ya. Ini adalah sebuah mesin pencuci mesin cuci ya. Jadi tahu nggak mesin cuci kalian tuh kotor banget. Nah, kalian bisa pakai ini satu saset, diisi air hangat ya, terus kemudian ditaruh, ini masuk ke dalam dan juga pakai mode cleaner. Jadi nanti kotoran-kotoran dalam mesin cuci kalian itu bakal luruh ya. Seperti ini ya. Ini enak banget kalau misalnya udah kayak gini. Biasa gue beli yang kayak botolan gitu, sayang banget ya harganya lebih mahal karena bayar botolnya juga. Dan sekarang dia udah pakai saset kayak gini, tinggal buka lebih gampang. Udah langsung satu kali cuci pakai satu saset. Satu kali cuci pakai satu saset. Dan ini lagi dipromoin di video ini. Kalian langsung cek aja di keranjang sebelah sini itu lagi ada harga promo. Murah banget. Jadi langsung buruan di check out sekarang juga.